Baadiŋolu, n naata le kotoke de, n niŋ Siisoo Habbat Sawda. Siisoo Habbat Sawda niŋ miŋ ne naata, i ko wo loŋ Miracle Honey. Ɲiŋ Miracle Honey, a ka miŋ ne jaara hadamadiŋo jaatoo kono. I ko dabaroo miŋ ye a loŋ ko a denta domoroo fannaa la karoo la ka taa konoo kono. Dabaroo miŋ ye a loŋ ko hani a tara i ye a domo le kabiriŋ sanji 20 koomanto, hani a tara kunuŋ noŋ i ye a domo, a be i toora kaŋ. N baadiŋo, niŋ i ye ɲiŋ Miracle Honey taa i ye a domo, i ye a ke jii kandoo kono, i ye a miŋ. Miniti 30, ŋa wo le dii i la. Ɲiŋ Miracle Honey be a la dookuwo ke la, i ye a bee foono fo a bee seneyaa. A maŋ daŋ wo la de. I ko, moolu minnu fanaŋ ye a loŋ ko i konoo ka yiti, i maŋ a loŋ miŋ ka i konoo yitindi. Niŋ i ye ɲiŋ Miracle Honey taa, i ye a miŋ, a ɲanta ke la ɲaamiŋ, i niŋ kono yitoo talaata kabiriŋ duniyaa fo alikiyaama. A maŋ daŋ wo fanaŋ na de. Moolu minnu fanaŋ ye a loŋ ko gaasoo be i konoo kono, Miracle Honey taa, i ye a muta i ye a miŋ, i niŋ gaasoo ka talaa wo la. Hani kabi a maŋ daŋ ɲiŋ na. N ko, miŋ ne fanaŋ bi jee, i ko keŋo. Tubaaboolu ka a fo miŋ na ko fat. Keŋo duŋ niŋ a siyaata hadamadiŋo konoo kono, moo be yaa la a maŋ tooroo miŋ na. Niŋ i lafita, i si taa i la bitiki bundaa miŋ bota Mutoo, Chokis Town. N ko i be a la Banjul le de, Baseela. Hani Senegal, Siisoo Habbat Sawda, a ye dulaa soto jee. Mali, Guinée Bissau, Mauritanie, Ivory Coast. A maŋ daŋ ɲiŋ dulaalu la de. Hani France, walla i suulata niŋ Siisoo Habbat Sawda ye ali buloo duŋ ɲoo la. Nomba miŋ kumandi la a felentiŋ. 9954 919, 6954 919, 7954 919, 3954 919, 4399 462. Muŋ ne mu ɲaatotaa ti? Ka wuli luŋ wo luŋ, fo ka i taroo koosa loŋ baŋ? Fo ka koleyaalu taki loŋ ka tambi i la baŋ? Fo ka soobeeyaa loŋ puru ka hamoolu timmandi baŋ? I meeta ntolu je la le ko moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ taa kese bo la jaba to. Nduŋ waati wo waati n fanaŋ si a yitandi i la ko tooɲaa te wo kumoo to. N juubee baŋ saayiŋ, n ka tii le fo santo, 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 santo. Nduŋ hani niŋ a tara n maŋ futa a dandulaa faŋ, i si a loŋ n be siloo le kaŋ. Gambiya dinkendoolu. Gambiya dinkendoolu minnu ye a loŋ ko i pareeta le ka dookuwo ke, ka faliŋo ke moolu la saatariɲaa la. ST loŋ, Brikama Boyo, the Gambian Dream. N ka n na dreamsolu build le with Global Properties. Innovative Property Solutions. Hello, wonderful viewers, wonderful subscribers. This is Active TV again for another fast and a quick update. M baadiŋolu, m be ali bee tentu la, m be ali bee jayi la, m be ali bee bisimila la kotoke Active TV puru ka naa kibaaroo bondi naŋ kotoke miŋ ye a loŋ ko a ka bo Gambia bankoo kaŋ, aduŋ a be dendiŋ fondinkee le miŋ ye a loŋ ko i ye a faa Bronx kono, America kono, New York kono, fondinkee miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Sidi Bayo, Gambia diŋo miŋ ye a loŋ ko a be sabatiriŋ America bankoo kaŋ, ali wulaa fuloolu bee bota Gambia bankoo kaŋ. Kibaaroolu fintita miŋ ye a loŋ ko wo le ye a fintindi, wo lemu The Bronx Daily, The Bronx Daily, wo le ye ɲiŋ kibaaroo fintindi ka a yitandi ko Sheikh Jarra, 21-year-old arrested for the murder of Sidi Bayo. 21-year-old. M baadiŋolu, kibaaroo miŋ ye a loŋ ko a fintita ŋa miŋ soto The Bronx Daily bulu, wo lemu ɲiŋ ti ko Sheikh Jarra miŋ ye a loŋ ko a siyo be sanji 21, ate le moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a arrest, i ye a sindi dulaa kiliŋ, a be poliisoolu maakoyi kaŋ i la kisikisiroo to, ko a ye moo le faa miŋ ye a loŋ ko i ka a fo le ko Sidi Bayo miŋ ye a loŋ ko a siyo be sanji 21. The Bronx Daily wo le ye ɲiŋ kibaaroo bondi. Niŋ ali be hakiloo be a kaŋ, fondinkee ɲiŋ ŋa a la kuwo fintindi jaŋ ne ka a yitandi ko i ye ate le faa America bankoo kaŋ, Bronx kono, New York kono. Ate le moo ti miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Sidi Bayo. Ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko dimaasoo, aramisoo miŋ ye a loŋ ko a tambita September karoo a tili 1, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a buŋ kidoo la biriŋ talaŋ 4 tambita, montoroo miniti 30, i ye a buŋ kidoo la Bronx kono, New York kono. I ko poliisoolu ye kumandiroo soto 911 call of a person shot in the vicinity of Valentine, Bronx kono. Poliisoolu ye kumandiroo soto 911, i ye kumandi, moo ye kumandi ka a yitandi i la ko i ye moo le buŋ Bronx kono, Valentine, New York. Upon arrival, officers observed a 21-year-old male unconscious and unresponsive with a gunshot wound to the body. Biriŋ poliisoolu be futa kaŋ, komi i la kibaaroolu to i ye a yitandi ɲaameŋ ko biriŋ poliisoolu futata, i ye ɲiŋ observe wo lemu i ye ɲiŋ suutee ko sanji 21 fondinkee le laariŋ bankoo to, anduŋ kewo le mu a ti. A keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a be unconscious riŋ, wo lemu a maŋ ke moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara kuu faham kaŋ nuŋ wo tumoo. Anduŋ unresponsive, wo le mu moo le maa ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara jaabiri ke kaŋ noo, anduŋ a buka maamaŋ noo. I ye kidi bundiroolu fanaŋ je a baloo bala, moo le maa ti miŋ ye a loŋ ko a be nuŋ alihaala jawu baa le to. Wo tumoo, i ko EMS transported the victim to St. Barnabas Hospital. Wolu naata, EMS, wo le mu i la ambulance ɲiŋ, i naata a taa, ka a samba St. Barnabas Hospital. I ye fondinkee ɲiŋ samba wo le to, daameŋ ye a loŋ ko a naata a minjiyo dooyaata, a banta wo le to. Kibaaroo miŋ ye a loŋ ko wo le be m bulu bii, miŋ ye n sii jaŋ bii, wo le mu ɲiŋ ti ko Sheikh Jarra, i ko wo le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a arrest 200 Valentine Avenue, Bronx, New York, 10457. Ate le moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a arrest ko, moo le maa ti miŋ ye a loŋ ko i sobita a la ko, ate le moo ti miŋ ye a loŋ ko a be ɲiŋ fondinkee la ɲiŋ saayaa ɲiŋ kooma, ko ate le fondinkee ɲiŋ taa a ye a faa, soboo keta a la. I ko charges olu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le deŋ ate kaŋo daa, wo le mu ɲiŋ ti ko, number 1, murder, number 2, manslaughter, number 3, criminal possession of a weapon. Two counts, i ye wolu laa kunto, i ye wolu laa kaŋo daa wo dulaa to. Baadiŋolu, i ko i ye charges olu muŋ deŋ ɲiŋ kaŋo daa ko miŋ ye a loŋ ko i ko polisoolu sobita ko ate le ye ɲiŋ Sidi Bayo faa, wo le mu ɲiŋ ti ko number 1, i ko a ye moo le faa, a ye tawu, a ye moo le faa. Number 2, manslaughter. Manslaughter, niŋ ali ye a moyi wo le mu moo faata i bulu, i maŋ tawu. Number 3, criminal possession of a weapon. Ka criminal yaa use, ka kidoo taa, jooraŋo taa, jooraŋ jawoo, ka a dundi i faŋo buloo kono. Following proper family notification, the deceased has been identified as indicated. Sidi Bayo, 185 Webster Avenue, Bronx, New York, 10457. The investigation remains ongoing. I ko polisoolu de hani saayiŋ de, the Bronx Daily ye a yitandi ko, polisoolu de i naata ɲiŋ kibaaroo soto ko fondinkee miŋ ye a loŋ ko wo le faata, i naata a yitandi ko ate le mu Sidi Bayo ti. A be nuŋ 1985 Webster Avenue, Bronx, New York. Code postal o ɲiŋ wo le 10457. Bronx la code postal. M baadiŋolu, polisoolu ye a yitandi ko investigation o de hani saayiŋ a be tenteŋ kaŋ ne, miŋ ye a loŋ ko wo le mu kisikisiroo ti. All charges are merely accusations and all defendants are presumed innocent until and unless proven guilty. Baadiŋolu, polisoolu ye ɲiŋ yitandi ko accusation olu kaŋo miŋ ye a loŋ ko a bee laata ɲiŋ Sheikh Jarra la, aniŋ moo kotaŋ miŋ ye a loŋ ko i be kuwo ɲiŋ kono, bari i ye ate le foloo muta foloo. I ko moolu miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ kaŋo laata i la, hani saayiŋ de, moolu le mu i ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ tooɲaayandi ko itelu le ye ɲiŋ Sidi Bayo faa. Bari saayiŋ saayiŋ teŋ de, kuwolu bee be tara taama kaŋ ne foloo. Moo te a fo noo itelu le ye a faa fo janniŋ tooɲaa be loŋ na, janniŋ tooɲaa be loŋ na ko itelu le ye Sidi Bayo ɲiŋ faa, Sheikh Jarra, aniŋ moo kotaŋ miŋ ye a loŋ ko i be i too moyi la ɲiŋ kuwo kono. Anyone with information related to this incident is asked to call the NYPD's Crime Stoppers hotline at 1-800-577-TIPS, bracket 8477, bracket open, bracket close. Or for Spanish, 1-888-57-PISTA, bracket open, 74782, bracket close. The public can also submit their tips by logging onto the Crime Stoppers website or by texting their tips to 274637, bracket open, crimes, bracket close, then enter tip 577. All tips will be kept strictly confidential. Baadiŋolu, ɲiŋ ne mu kibaaroo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a fintindi, The Bronx Daily, wo le ye ɲiŋ kibaaroo fintindi, polisoolu la kibaaroo le ɲiŋ ti, i be wo le janjandi kaŋ jamaa rahmaanoo bee kaŋ. Ko moo moo dii ye a loŋ ko i ye information o soto miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ ɲiŋ Sidi Bayo la faa la, i ye kumandiroo ke miŋ ye a loŋ ko wo le mu Crime Stoppers la hotline o ti, i la number 1-800-577-TIPS, bracket open, 8477, bracket close, wo be bracket o le kono. Or niŋ i lafita diyaamu la nuŋ Spanish kaŋo la, i ye 1888 maa 57 PISTA, bracket open, 74782, bracket close. I ko public fanaŋ, moo mundi ye a loŋ ko i lafita ka maakoyiroo ke puru ka informationoo dii ɲiŋ kuwo la, ɲiŋ faa la kuwo la, i lafita ka poliisoolu maakoyi i la kisikisiroo to, i si duŋ i la Crime Stoppers la websiteoo to, waraŋ i ye textoo kii 274637, crimes, then enter tips, tip 577, TIP 577. I ko moo mundi ye a loŋ ko i ye kumandiroo ke, waraŋ i ye textoo ke puru ka poliisoolu maakoyi i la kisikisiroo to, i maarii, i la kuwolu be tara kulloo le kono. I te naa la i ye kuwo ɲiŋ bankee, a bee be tara le confidential. N baadiŋolu, ɲiŋ ne mu kibaaroo ti miŋ ye a loŋ ko The Bronx Daily ye a fintindi, miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ Sheikh Bayo la, Sidi Bayo la faa la. I ye a yitandi ko Sheikh Jarra, ate le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko i sobita a la ko ate le ye ɲiŋ fondinkee faa. I ye juloolu deŋ ate kaŋo daa ko a ye murder le ke, ka moo faa, anduŋ fanaŋ manslaughter, wo fanaŋ bi jee, aniŋ criminal possession of a weapon, two counts. A naata ke ɲiŋ count kiliŋ, murder, manslaughter, criminal possession of weapon, two counts. A naata ke count naani, a ka miŋ taa i ye wo le deŋ ate kaŋo daa. N baadiŋolu, ɲiŋ ne mu kibaaroo ti miŋ ye a loŋ ko ŋa a soto ali la taabuloo kaŋ bii Active TV. N be duwaa la ɲiŋ fondinkee fo Alamaa Ala si a soŋ neemoo la aniŋ kafaroo. A la wuluulaa fuloolu, n be duwaa la Ala Maarii, Ala Maarii, Alamaa Ala ye a joosayoo seneyandi i bulu. A balafaa warata. Ala Maarii, Alamaa Ala ye Gambia bankoo tanka, Alamaa Ala ye Gambia diŋolu tanka, i be duniyaa daa wo dandiŋ. Ŋa ɲiŋ ne soto ali ye bii, this is Active TV Update.